Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yun nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. At ito di pagahim yun yung Manong yun, Nemi Ruiz, kablawag itinembag nga bigat, nembag aldaw, nembag oras, karakayamin sa ngapada. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Maricel nga Napoluan Bales. Dear Manong Nemi, Jackman amo Manong Nemi takas laguruod nga nangig ko. Hindi pa nakabiglak. Hindi isabagan ni Isabel nga inauna nga anak ko Manong Nemi nga, Ma, makiasawa akon. Nagkuretret nga dagos timuging ko kalpasan ti pa nakakigtot ko. Anya? Kinunak ka? Manulaing nga taon nga trabaho ka. Ibagamon nga gasawa ka. Kasano ka ro din? Sino pa ang tulong kanya? Nga magpabasa ka rin duwa pa kakabsat mo? Kinunak mo't medyo pa kapungtot. Ma, awan turumba nga kapungtot mo. Oren o danton asawa, itultuloy ko tulad at tumulong kang ka. Tumulong ka rin duwa kakabsat ko. Iti pa nagbasa da. Sana kung nga naguni Manong, naunag ka dito sinay ko. Kalintuloy ko Manong Nemi, ti nangisagana ti lutlutuwek, nga pangrabi imi. Sangsangpit na isuna Manong Nemi, ni Irene, nga naggapo iti pagobraan na, nga may sa klinik, dagiti ag-asawa nga doktor, kanada pa'y lying in na. Kapag naggraduar, inauna nga anak ko Manong Nemi, iti kurso na nga nursing. Nairuar na nga dagos ti board na. Kat siyempre nga dagos ti trabaho Manong Nemi, ti dayta nga klinika. Klinika Manong Nemi, Dr. Carlos kani Doktora Mirna. Abugay ni kan tsaka mo na di may isa. Pata ko di magana nga klase na nga doktor. Surgeon nga ta. E din to Manong Nemi damamat ti panag-assignment. Dagay ditoa nga inaudi nga anak ko Manong. When da Jojo kani Lili. Di Jojo ti kursuna nga accountancy. E din to ta ni Lili kat nurse met ti kayat na pagbalinan.
Nabayaga ko manong name nga single parent. At dadapay lang iti elementarya di kakapsat ko manong name. Iti pumusay ti asawak, Daddy Alex, babae ni ti may isang aksidente. Imbaglagi din taadang naawat ko nga kwarta manong name iti insurance na. Kaya so manong name ti panangipasdag kon iti sari-sari store nga naisariping iti balay mi. Maglakid din ta bukod bi nga balay nga saan kami kaskasera. Maglakid din ta adreta kwarta nga nagpuunak iti tiyanggik ken kastamat ten. Iti panaglakok, panaglutok kadagiti bananakyo, bananakyo, kamotikyo ken dapat digiti gundaway no magagatak manong agluto ak iti dinakdakan, kalyentes nga umay gatangin di kita mahilig nga pulutan kada kita klase ti pulutan. Saan ako nga pumanaw dito balay manong nemi saan ako nga madayo dito latab balay pantayak tis tianggi ken kastamatan at yung puti pa naglulutok kada kita merienda ken mapulutan. Deta ti ubrak manong seafood idi nabaluak. Seafood idi nagnegosyo ak iti sang kabasit nga negosyo. Di pagpindasan na manong nemi ti anak kong inauna kat nagbalingan na siya at nga kabsat kan anak. Takkel tinitulong na kanya karig trabaho tinulog ti balay. Kastamatan ka ni Lily, agramang batan ka ni June, manok na ni Jojo, kunak kuma. Managtitinulong da nga kakabsat, sang kuida nga nagproblemaan. Manipod iti awanan ti amada, kat amudak nga tulungan kan kaasyan. So dan ti makamog trabaho, karig trabaho ti nagtibalay, agluto, aglaba, agdalos. Kat jalatan negosyo nga tianggi, manong nemi, kan na dumapay, nga lutuwek nga ilako, isulat at ilas asikaso. E pagpindasan na, tinagraduar ni Irene, hindi nagraduar ni Isabel, nga anak ko nga inauna, manong nemi, nagbalay nga scholar, libret matrikula, sa indrapin natin nagtrabaho. Aging ka nagturpus. Kaya di nagraduar mo ti high school, manong nemi, dagiti adi na, ni June, siyempre, nag-enroll. Aging ka nga, agpadpadan nga adan dagiti inaudi nga anak ko, iti college, kat talaga nga marigata na. Di pagbintasan naman kadi, manong nemi, kat idinit, agtrabaho ni Isabel, tumultulong. Sakit ita, ibaganan nga makiasawa. Sino pwede katulungan kita nga mangpabasa kada Juju kinilili? Ngayon ko na naman manong nemi, nga oras ano adan asawa na. Itultuloy na tulat at tumulong kanya. Nga ta, kasano ko ma? No ada asawa na bukod na matan di pamilya na. Kasano no paritan di agbaling nga asawa na. Di pa nagtulong na kanya, parang tulong na kada kini kakapsat na. Diyos ko ya. Sa bagay manong naimi namak ba't kidireta. Nga no graduar to ni Isabel kat adan trabaho na ti sumarunon to nga ramidan na kat makiasawa. Ngam sinot pakiasawaan na. Ahumat pati ngam amuna kanya nga boyfriend na. Liniklikan namat di kiti lalaki di agbasbasa isuna ti college. Kastamat ka ni Jojo. Tsak pala kayat ka makinubya ka kunak. Amangan na makasikog ka kat saan ka makamagturpus. Kastamat ka ni Lily. Ngawan ti sa baling aramidan dano saan ngagbasa. Taora niyan tun kakayad tun mas na makapagturpus kan madadan tun ti trabaho. Nagrigat manong namidagbalin nga single parent. Kinapudno na, idinabitak pa nga balo, nagadut-adu digiti nagar-arem kanya, agsibod ta kalaplapsatak pa lang hindi. Manolat tawon ko hindi, manong. Ngayon saan ko idangin kaskaso digito yung agar-arem kanya. Kan ore ka ito eh. At dalam matlata digiti mga iliwan, nga umay dito'y gumatang iti pulutan, saan nanto irasaas. Marisal, dinakayant. At pagtrabaho, oray balo ka, oray medyo bakit kang imsyak. Natatay nga siyang imsyak, kahit kang asawaan. Oray no saan nga seryoso di ibagbagada. Pabayak lata. Kanong oray seryoso damanong, jak ikaskaso ida.
Awan ti sabali manong naming adda iti panunod ko ken panggap ko mission ko na di mangipatungpal tinaranya ka masakbayan iti talong anak ko uray no may sakon nga single parent. Uray awanin da di Alex. Tinasken ket matungpal nga napintas ti masakbayan da. Naraksak tulayan ket din nga inada. No kasta nga adanton makita kapakakitaan madaan dati na ornos ka naragsak nga pamilya. Into nagbali na kaon nga lula. Nagbali na kaon nga lula. At agasawa mo ni Isabel ako nana. Nalabas kami nga nangan, manunemi, kat bidayaklatan na kita anak ko siyempre ka nag-istimar. Aging ka, napanak iti sangot ti balay, napapariir, damat ka di electric pan ti kwarto ka, pag-assistan ba ti oras. Nasapak, nagsara ti tiyangik manong. No laki di talaga nga malpasan da kiti ado nga umay nang kumatang no ka. Iti pagluto da. Sa anak nagpapainom ita sango ti tiyanggi. Iparit ko. Saan nga bira anang hanga barda ito ko na. No kumatang kiti arak kayawid yo. Awan dagin inom dito sango ti tiyanggi. Sa kano pala tiyanggi manong naiming nga saan nagpainom iti sango ti tiyanggi. Awan dito tilinsyad siya ko na aglako aklaing sa anak ang painom. So ka nasapa nga aksara ti tiyanggi. So nga masapa alakmat no kaagin na. Dito masadag kanyak manong name ni Isabel. Di kayo pa maturok na. Diyak samot ba iturturog na yung bagam kanyak na makiasawa ka na anak. Ma, agsalita tayo nga pagsalita tayo na siya at amin. Ora na makiasawa akon, nakasaganak latang tumulong kang ka, kanagdikapsat ko. So, paritan na katulagi din nagbaling asawa. Ma, nagtulagan min data. Sino nga min, nagbaling asawa maya? Ako pa nobyom. Di pa lang nagbasbasa kami nga, nagaram kanyak ni Nilo. Nang narunaitan. Dadya klinika, kanya lying in, nga pagtrabaho ket na isariping lying iti balay da. Balay da Nilo? Uy, gabota, anak da doktor ken doktora ni Nilo. Anya? Kakaiso ng anak da, bugbugtong anak da. Isot boyfriend ko. Isot nakasagana ng mga asawa kanya. Da doktor ken doktora, kahit nang harod ng madante apo ko. Iso nga, kahit doon nga gasawa kami. Di mo yung baga nga dagos nga anak gayam da doktor ken doktora, tagbali nga asawa. Nga agabalayan kami kada doktor ken doktora. Yung bagang ko mga sigod Kano, sana ka nagpanunot yan, yaman nga pinampanunot ko. Di yun nga may sinalodsod na sino. Ay, po, nakadado nga pinampanunot ko. Bakit anak? Anak gayam da doktor ken doktora ang pagtrabaho ko. Kakaiso ng anak da. Nakikita ko na diya, gwapo. Huwag nga rod. Ang magure ka. Kahit na kakadimat lang ang balin nga manukang da doktor ken doktora. Kahit dak. Siya kang roti kang runaan nga katulungan da iti klinika. Iti lying in. Siya ti mamanso no ka nga agtrabaho. Nang runan no awanda. Siya ti makamo ma-entertain nga iti pasyente. Arig na nga siya iti bus iti kiliti. Basta ating lying in. Katrubang una Gabota si kang timanugang da. So ang pagdanagan nyo o at asawa, siyempre, nasiat da doktor ken doktora, kastamatan nga mamati ka na pudno kanyak ni Nilo. Okay, no problem. So gayam ti pakiasawaan, ijay gayam ti pakikabangan, di awan nga rin ti problema, inton gano'ng artikasar. Formal matlaing manunay may da ng asawa dagiti naganak kininilo kanagraman kininilo. Kadisudang mismo manunay mi tinagkuna. Awan ti pagdanagam balayan. Ta orag asawa dagiti anak ta. Ti obligasyon ni Isabel
kada kiti kakabsat na, ket ituloy na. A moment, di kaya kinaado di kiti pasyente, iti kaya klinik kami, lying in. Di kayat nga sawen, dumurdur asa pumimpintas, di negosyo. Tanegosyo ngordeta. Umadado di kita umay nga pasyente, nang narunag at magustuhan naman ti serbisyo mi, at dapat di kita pasyente nga agregalo da nga mismo, ano manot ti charge mi, iso da ba ti mangnayon. So nga, dakil din na itulong ni ni Isabel iti negosyo mi. At no agasawa da iti anak mi. Sa napintas mo ti trabaho ni Nilo, ano ti problema? Alaga nagyamon kami doktora, may karkari kami kada kayo, abalayan ko nam. Maricel, abalayan ko nam. Abalayan. Alalakat, pagtutulagan itong kano ti kasar. Tapno di kasta kita, agasawan na kita anak tayo, ken kang runahan ti amin, ti maadaan tayo ti apo ko. Dahil talaon iti tarigagay mi, iti asawa ka nga ni doktor. Kakaiso ng anak mi ni Nilo, akit masapol nga kaadwan na tagaramid ti adu nga apo ko. Tapno, at damit lang kasupadi iti kinabugbugtong ng anak. Napasama karot pa nag-asawa manong nemi ti inaunak ken gastamaten ti anak kakaiso ng anak ti doktor ken doktora nga bus na. Katkas iting karina manong nemi no kasta nga tumteng nga kasapulan di kiti kakabsat na iti panagbasa da. Umaisura. Ma? Ito yan. Ti para ken ni John. Jojo ko na. Ti para ken ni Jojo. Ken para ken ni Lily. Dakay matlat pangyawata ka. Tadakay mo lang ti mangyawat kadakwada no at masapul da. Saan ko idadiretso kadakwada. Tadamit lang kada kayo ti kontrol. Magkakuna anak. Tasyaktiin na karod. Alawan anak ko. Kada kumusta ngay. Guman ado di pasyente. Kad kaaduan na nga. Kada mabaling na di pasyente. Tanala ingarod na mamakin ni papa. Nagiti katugangak. Kat kumusta nga di asawa. Nasapa nga gawawid. Manipod ti pisina. Nabiya kabiwit nga. Ako Alakit. Di ka pa ingarod nakaala. Sabi ko ma. Tayo ti mabihit. Kadadanto na po kuyo. Ngayon may sang natawen, manong nemi ti panagdandan na, dagiti agasawa, di matla ibagahan ta anak ko nga ginaw. Di matla nga nagsikob. Ngayon manong nemi, ada idin di third year college ni Jojo manong. Iti mapasamak, iti panaka-aksidente, ti may kaduwang anak ko. Diyos ko, motorsiklo. Motorsiklo manong nemi, tinaka-aksidentyan idi taasawak. Ta motorsiklo pa lang ti paglugluganan na idi mangop obisina. Ket kita, na disgrasya ni Jojo, motorsiklo. Nagdadarasa ka na pa ti ospital, manong nemi, ket dinamag ko nga dakos no sa dito, ayan, ti anak ko. Madamada pa lang asikasuan manong nemi, isuna, iti emergency room. Iti rumar ti doktor manong. Doktor, saktiin na ti pasyente. Kumusta ti kasasahad ti anak ko, doktor? Grabe ti kasasahad na, misis. Madamami pa ilang alalawan ti biyak na. Agkararag ta ginapod Diyos. Nasabi ko tamais palisona. Kaya lang, kasapulan mi ti kwarta. Nga may gatang ka na kinaskin nga magatang. Inakarot mag-error, doktor. Dapat lang Dan samat ATM mission nga si Dirk. Ingkan sa jet, tapos nagastakat magatangan, digdanas ka na magatan. Manong nemi, makaot ko maten ti paunak, iti negosyo. Hindi ti imay na kiti anak ko, manong nemi, ni Lily, ken kastamaten. Ti
Ti inauna nga ni Isabel. Mama, kumusta? Kumusta ni Jojo? Delikado. Nakarot-kanot pa naka-aksidente na nibusahan akong ti kwarta. Samad nga mabaling nga sa Jay laing inti panantay kang kuana. Kuya, takbay na, sakti makamo. Agad dawa kiti asawak. Agad dawa ka rin kamangak. Tapno, nadagastusan tayo, ti panaka-ispal ni Chucho. Arig na manunemi kat agapo kini Isabel dagiti dakkel nga nagastusbi. Iti panakaisalakan kan panaka-ospital ni Chucho. Nagdakkel ti nagastos tayo. Saan yung panunutan datawa? Tinaskan kat na ispal ni Chucho. Ito lang na-delay ti panakairing pas na kareto nga kina-third na. Nagpautiso na ito sa hospital. Ngayon, inakto magsarita di eskwela. Nabarbarin mo ikanda ti gundawe na nga. Ag-examine mo itlahin. Tapno sa nga masayang dati nga sem na iti kina-third na. Anak, nangalalaam ka rin kiti kwarta. Ngayon ted mo, nagbayad ti hospital. Kasi tingkarik ka na kayo, ma. No saan nyo kabaylan. Adda ka mangtulong ka na kayo. Mangtulong ti kapsat ko. Ay na, tsak pulos din na mga dakas ti gabubal et manen nga trahedya ti biyag tayo. Kalpasan nga aksidente ka natay di amayo. Ma, panubok amin na po Diyos niya. Tinaskin kat naispal ni Jojo. Kat agnormal tumad lang ti panagnana. Wait, kat makasublin tumad lang iso na di eskwela. Makapagturpos tumat. Kasi panagturpos ko. Kastan tumat kinilili. Buwan manong nemi no awan tinauna nga anak ko jakla amon. Baka na ipalubos ko nga pimusay ti anak ko. Nga may kadua. Maglagid din manong nemi tina ikamang isuna tinasya at nga pamilya. Kinun kunak idimanong. Imidi, tadan din na nagturpos manong nemi niya Jojo. Nabayagin manong nemi nga saan nga may ni Isabel dito'y balay. Nabayagin sa nga timotawag. Isuno kat umuna nga tumawag nga temang kumusta kanyak kada kami. Kaya rin minsan manong nemi nga imay. Madlaw ko nga saan nga naragsak ti anak ko. Ken kasla ada nagbaliwan ti langana. Isabel, ma, ada ka di problema, anak? Awan, ma. Anang awan? Ama mo ka una yan. Saan ka kastoy? Nakaragragsak ka dati no may kasumarong ka. Kaya nabayakin nga, saan ko mauri tawag mo, no text mo. Mabayinak mo nga siya mang tawag kang amang kunak na busy ka. Talagang busy ak, ma. Tika ado na kiti pasyente. Kang kanayin lang nga, anta pasyente, hindi mo lang mairapinan. Kanapi ka sa langam. Kalasla alas to, madlang panagbakat noon. Marigatan ka di trabaho? Ha, Isabel? Saan, ma? Hanak marigatan. Awan problema, dinak pa kadanagan. Alala na kita mabaling ko ano sa mong ibaga. Nga mamu ka da problema anak ko. Langam ti da problema na. Kan may sa. Apit di ka matlangin mandaan ti anak. Diba? Dito unay tataragagayad. Dagit na ikamangam. Nga mandaan dan ti apu ko. Tapos na kasta kita saan laeng nga ninilo. Nga asawam ti panakaanak da. Kaya dan ti naringgur nga apu ko iti balay da. Iti balay yo. Oh, maraming ko no. Saan kami pa yung ikanyapod Diyos ti anak, mama? Ngayon, mada problema, awan ma, ditak pa kadalaga na I can manage.
Da kayo nga na problema. Kita awan na ta, mga mangtid kamit. Kan na intuloy ko tinegosyo nga store, kan na ta panaglut-luto ka panaglako. Ay, no awang ka anak ko, akit talaga marigatan ako ha. Nga bale, agraduar tumatan ni Jojo, nintulaing ang liliti problema. Awang ka di talaga ti problema, anak. Ma, di na pakadalagan ko nakman. Ala, sige. No talagang di mo kayat ng iba gado, anyang problema. Oh, maramid ko. Yung takkel ti mamatik manong naming problema ti anak ko. Sana kasjet ilanganon ang problema na. Sa, medyo alistot pa nagbakit na. Maragregatan lakit di. Hindi naman iba ka. Diyos ko. At ka di problema ti asawa na. At ka di problema na karagit na kay kamangan na. Ito na minsan manunemi nga isa sa rongkar ko kuma iti balay dagiti anak ko. Balay da Isabel ken ti asawa na. Napatamo manunemi nga si Mina da. Nga ka mo no ape nga si Mina da. Nadanda ti sa bali nga balay. Sanda nakikabalay manunemi kadagiti nagadnak kininilo. Gabot na nakarukat, nakarekap mo ti gate, kan nagiti tao, kan ridaw, awanda. Talagang awanda atan. Ni Isabel, ada sadyay laingin. Ni Nilo, ada siguro di opisina na. Yung maping sadyay, dito iti mayak namin hanggang sadyay ayan, ti trabaho ti anak ko. Ay, haya po yan. E di ba nagururay ko manong name, ada sa digtiyanggi. Ya panak ba da naging merienda ng matang iti soft drinks. Kahit ko lang mapalami isang tiriknak apo tinatagang. Irita mapasok nga ta kung manong name iti kot sa Ninilo di adan. Adan ti manugang ko. Nakunak tinakan ko. Iri manong name taglokat ti ridaw din saag ti manugang ko kaditi bangir. At kinalugad na. Baka nagkuyog da nga asawa. Kinunak ng saan mo nga ni Isabel, di saag nga babae, nga inilalayan ni Nilo. May siya nga nalapsat nga babae, di makadakas manong inagin narakop da nga nagbinisito, lips to lips. Nagloko na gituhin. Iti pa igit di kalasada. Iti sangot ti balay. Ingalis to, kinalat ti cellphone ko manong nemi. Plastar ko ti camera. Ya, picture kita. Nih pinicture ko, cak. Dimsaa, nagsinadan manon nemi sa dasimbrek. Ngayon nakbayan ti lalaki. Ti manugang ko manon nemi nakbayan na ti babae. At nakabit ni Dilo. Kat isang padnapay nga mismo, iti balayda, kin Isabel nga anak ko. Kay ti ayop, ti dakas nga manugang, ti manglilipot nga manugang. Anong name tinawagak ti anak ko? Ngayon saan na matasong batan? Nagawid ak ti balay manong name. Ganin tuloy ko ti trabaho. Yung bagti pinanawag itay ni Lili manong name nga nagbantay iti store. Kat saan ko nga schedule manong name ti agaramid iti pulutan nga gatgatangin di iti nali nga pumulutan. Tinawagak manen tinaw ng anak ko manong name si Mungbat. Anak, mabaling ka di nga pumasyar kami ditoy ita. Sige mama, yoray dak. Naore ko nga rin anak ko manong name ka pakitak nga dagos. Kitam datoy. Dato ti asawam. Ada kabit na asawam. Lipliputan na ka ti asawam. Kanupay, among ka di detoy? Among ka di? Dito ti ebidensya, lipliputan na ka ti asawam. Kaslawan ang yaman na matmanong. Saan mo sumungbat? Kinita na lang manong name din pakita kang kuha ng aladawan iti space iti cellphone ko.
Awang ka dito reaction mo? Uno among ka din ti ararabidan ka, ti asawam? Uno dito ka dito pagproblema am? Iso kang kasat lang am? Problemado ka? Madep-depress ka? Ma, Diyos hapo, tamok man ka lang siya ti kasasaad mo na ikamang ka na doktor ka doktora. Kung ako bala ng siya ti kasasaad mo na nakiasawa ito na ito ganilo. At dalaki ito problema ng anak. Kaya bagam ko makanya, kasbay sa nga ina. Concern unay kayong kaanak ko. Ma, awang ko man sa bali panunutan nyo sa ang kakapsat ko. At asawa ko. Family problem dito eh. Bukod ko ang problema. Mga bukod na problema. Gapuret at asawa man ako. Concern naglatakin ka nga inam. Tumultulong ka na kami. Iso nga saan ka nga si Mina? Iso nga concern na ka. Ori na ko man si Mina kakada kami. Sakpay lati inam anak. So nga kunak, tapno saan ka nga problema. Di yung pampanunutan nun. Yaman ti problema. Kabaylak dahil ito mama. Kabaylak. Anak, kahit ko tumulong, di pa nagtalnayo. Iso ti kahit kong itulong yo. Nga jak bagibiyang kasta, nga baybayang kalaing kasta, nga jak pampanunutan no anyat kasasaad mo kasta, di talagang ti may tulong yo kanyak ma. Tano, kasto nga pa nagsasauyo, ada ka nga rin may tulong yo. Awang ka dito action mo? Bukod ko dito nga diskarden ma. Isus, di ka maawatan nga anak ko. Nga bali ma, agraduaran ni Jojo. Hanap to siguro mo ng marigatan. Nga, tumulong ka na kayo. Tamay may isang tumatente ba para awang pa ito pagtrabaho na. Nilaingin lilino ka sa nga graduaran. Manong nemi naman pa'y bagbaga ti anak ko nga tsak pakibiyangan isuna. Ngim siyak ti ina, manong nemi a concern unay ti mapaspasama kiti anak ko. At akarik iti bagik iti sakaanan ti tanem, di asawak manong nemi, nga rumbeng laeng nga, masapul nga, kita iti pagsayaatan di kiti anak ko. Diyos ko, kung ako man lano, saan ko mga baling nga pagproblemaan ti inauna nga anak ko. Kapag na paggraduar kong ganadatrabaho na. Sumad gayam ti yan ti problema. Tasamad gayam nga na siya at tinakaykamangan na. Kunak ka saan nga na siya at manong nemi ka pa ta. Kasi yung nga lang na ti anak ko. Kanapanig babae na di asawa na. Katanya mat ti panang tratar ti anak panang tratar da keng kuwana. Anya mat ti panang tratar dagiti na kamangan ti anak ko keng kuwana. Masapul nga kibistigaak. Masapul nga mamuak no anya ti pudno nga sitwasyon. Kinon konak manong naming iso ito may isang aldaw. Napanak iti lying in nga ayan ti anak ko. Nakadadong agpaiso ti pasyente manong naming at kaslamay may sa laing ti anak kong agkutkuti. Aduman ti kakaduan na manong naming ngam kaslamay may sa laing ti nakaiturungan ti atensyon da. Irin to anak ko manong naming at puligos na amin na puligos. Bukain. Kaslaisun ti anadda manong naming nga mga sikaso kada kiti pasyente. Kasa dinutayan di kiti agasawa na doktor. Awan da ditoy. Saan ka di nga adada ko man ditoy? Adada iti klinikada. Gawatasan nak nga may kaso ti anak ko manong naming binaliwak. Baliwak to ti umay ko na. Kabigatan na matlaing manong nemi nagsubliak manin ti laingin. Awan ti anak ko. Dinamag ko iti nurse. Ay, ma'am. Ay, nana, nakagayam. Amamunak ma'am. Ay, mukha. Daka iti mother ni Ma'am Isabel. Ay, sa dito na yan ni Isabel. Da siguro iti clinic, iti ayan da doktor ken doktora.
No awan dito lang in ada iso na ta klinik. Sige. Thank you. Siya, mawanak latang or dumano na sadyay. Nakarecap siyempre, tiri daw ti klinik. Nakakortina sa mo makita ti uneg. Ken saan daman siguro makita no sinut adda tirwar. I-record ko idin manong naming iduron tiri daw. Hindi adda mangig ko. Nagsisinong bat iti uneg. Tsakon kayat pa iti kasto nga raramidan, Nilo. Ay, saan kang ginang tatangsit ni kamang kalang. No saan nga kami, natay ko man ti kabsat mo. Diyos ko, timat sa dyan Isabel, kalpasan na. Dyan ang sumbat, timat, ti katugangan ng babae. Matamadat ang sisidong bat na nung. Dududwa ka nula, duwada ka dilaan. Tilaan ka da anak ko, kan ti doktora ang manukang na, uno katugangan na ti adda. Gabuta, madlaw ko manong nemi, bumarbara ti panagsinong bat, dagiti katugangan. Indurun ko tiri daw manong nemi, kat nakiktot da. Saan da gamadlagay mga dududwa, upat da manon. At dagiti akasawa nga doktor ken doktora, ken dagiti akasawa nga Isabel ken Nilo. Nakiktot da di sumrek. Hoy, sumrek ka nga di ka malagdurben. Biyang ko lang yung may makibiyang. Gapot na pagrarangasan yung magkahimin ti anak ko. Mama, apay may kayo dito eh. Tap numamok no, niya talaga ito mo paspasamak. Ay, mamirmiraot nga balayan. Nga na ikamkamang kada kami kahit na lang tilumungaw. Saan ka mamirmiraot? Apay kung mga saan ka mamirmiraot? No awang kam kuman nga ng remedyo, iti pa naka-ispal di na may kadua nga anak mo. Di na tayo kumaita. Nga dahi tayo di datir, bika na tinatangsit nga anak mo. Kung naman na siya kumalakalingan. Ano nga talaga di sitwasyon? Isabel, ma, saan nga rin ba nga makibiyang ganito? Wala nga siksika against talo. Di na siya tadaak tapno duwata kontra katakwada nga talo. Awan laban mo. Talagang awan laban nyo. Ireklamo na ito anak mo. No apeng ang babae iti anak me. Kanunungan nyo? Ti adagas nga ramid ti anak yo kontra ti anak ko? Lalaki iso na. Rubeng laeng nga ramidan na. Kanaman tilangat anak mo? Huwag ngagpaiso na. Ay mama. Kung naman nung name ni Nilo, iti sarcastic nga panagkatawa na. Ano tako lang? Ano nga man nakait ko karamidin? Maramid ko. Isa kang kinakagwapo ak, kagasungan ak, pag nanusak na anak yung ang pangit. Masudagak manong nemik itinungpak. Ola! Na, tungpam ti anak ko. Lalaki pa iti kinatao na. Simublat mat manong nemi. Kabalayan ko nga mabae nga ng tungpakan niya. Pak! Manong nemi inarayat na ti anak ko. Ma, apay nga minantakay ito. Ibalas na! Ibalas na! Ma, awan laban tayo. Rubar kayo. Marubar kayo. Hindi kayo rubay nga magkibiyang. Kayak na ito. Kunakbad ka na kayo. Kayak na ito. Ginuyod-guyod nak manong nemi ti anak ko nga inruara iti klinik. Iso na pa iti kanunungam. Imbes ko mga isalakan nak, ti pa nang tungpakan niya na iti nga balayan nga ang babae nga lastog. Ma, narigrigat no ti anak, no ti asawak ti mang tungpakan na kayo. Lalaki iso na. Nabimbintasan nga di ay inaana tinang balas ka na kayo ta nalaglag ang tungpana. Yung no, dinisunog na kay kumaninilo. Agawid kayo mo, ha? Agawid kayo. Taituloy ko ti makinisot ka na gini talo. Nga mawang kaya manak ko magmamesama. Kayak na ito, hindi nakpakibiyangan. Kabay lang kasulumparan ti problema. Mama, sa mong iram-raman ti bagim. Tiyak ka di ba't kunakeng ka? Nga di mo iram-raman pa ti bagim ngag problema. Bay amlat na nga siya. Iso nga gawid kan.
inaaramidak manong naming na nagawin. At siyempre sinalutsod adig iti doa ka absat ni Isabel no at napasama. Inyistoryak mo't kadakwada. Kung akmalano napintas, tinakaikamangan ni Manang Isabela, mama, sa magayam, kung garodan ako. So sika, agturpos kanton, agreview kanto kat no danton trabaho manak. Si kanton di magtulungan niya para kini ading mga lili, ha? Tawanan ti maurit pa nga tulong ni Manang, kasta. Taka mo. Ti kahit ko kumakit, pumanawan iti da iti nga impyerno. Yung kaslat di dapat mapanawan. Da nga lugar. Mumakbakit iti langan at marigrigatan, di pala pumanaw. O nga ron, mas asyana kini ate. Yung kalpasan laing ti makalawas manong nini. Nakigtutak. E di mapasangpet ko ti anak kong inauna. Naawit na di kita'y arwaten na maleta bag kanda dumapay. Isabel, anak kes na asawa na ito. Nagawid ako dito balay, mama. Simang pet ako dito. Gabuta sa amon nga manusan. Nabales ko nita. Ano nagad mo sa wan? Sumarag tayo, mama. Ta-istorya ka na kayo ti amin. Inarakop nagtanak ko manong nimi. Sa nagluwa, nagsang, ma. Leding itek no kasjeman ti ugalik. Iti pa nakibiyang yung kanya. Amo ka konsen kay unay kaniyak nang runa ti makit kita yung alangak. Ngayon kayat nga may ramramang kay pay. Gabot ako nak nga kabailak. Iso nga kinabailak. Nagbalaygiak mama. Nagbalaygiak ng bales kada kinitalo. Bales. Uwan. Indro rumendak, mama. Pinagbalindak ng Tagabog. Sobra ti pa nagtrabaho, iti klinik, sobra ti pa nagtrabaho, ti laingin. Overtime mak. Takait ko lang nga may karo. Ti kwarta nga ginastos ni Jojo din ospital. Anya? Kunak man no tulong da, haan ba? Siyak timutang ka nakuha na, iti pa nangikarik nga itrabaho. Iso nga, sobra ti pa nagtrabaho. Kahit ko lang, nga mamayadan na tanga utang, iti nagastos ni Chucho ti ospital. Anak ko, sikat ti nagsakripisyo. Tapno lang maispal ti kapsat ko, mama. Isabel, anak. No kumalayang tanda pa nakabaling ko. Nasaan tayo nga imut utang hindi na kay kamangam. Nalbasan, mama. Imagine, trabaho akit ilayangin. Tagabundak pa ito yung nagtipalay na. Kasi simina kayo na yan. Saan kami nga simina? Nilang nilot simina. Nga sadya ti pangisang patan na ti babae na. Dagi ti babae na. Nasakit para kaniyak. Ito kasi dyan nga nararamid na. Saan ako nga nagbalingan na patagkang kuwan. No pa'y. Isot ba yung kagapo? No apay nga saan nga madaan ti apo ko dagiti naganak kang kuwan. Nitakit mo sa baog ni Nilo. Saan na ka mapututan? Apay nga kasi ti panang maltrato kang kadigiti nakay kamangam. Gabota talaga kasi ito ugali da.
Nagpupungtutan da, gabot kinabaog ti anak da. Siya ti pinabasol da. Nakaala ka no kanyak, nakaala ka no nilot sakit, nga nagkapo kanyak. Kasano nga rin nga balis mo? Ida? Anya nga balis, tinaramid mo? Apay ako naman nagbalegi ka. Di pa nang balis mo ka nakuha na. Di pa nang lipot-lipot kang ka, asawam, di pa nang maltrato kang ka, di nakakamangam. Di pa nagbaling ko nga katulong iti balay da. Ada na talak na legend. Nga inalak na ebidensya. Tilistaan, tisanda nga pa nang declare, amin nga income da. Nagdakil ti mga pastrik ti lying in, nagngina ti pa nagsingir da. Babak nang digit ti pasyente da. Yung sandang in declare ti usustong income. Tapno layang sandang agbayad ti usustong tax. Dahil taunay ti may isang ebidensya. May kadwa, ebidensya, iti pa nang malmaltrato da kanyak. Ti saan nga umno nga sweldo, nga ditid da kanyak. Kan may katlo, ti pa nang liplipot kanyak, ti asawa. Ti masadagak, mama, iti nalaying nga abogado. Kahit isot nang ilaban, ti kaso, nga impilak kontra kadakwada. Pinagpili-pilik da, agbayad da, iti nakadakdakel, kabayadan da, nga buwis, una iti dalangin kanyak. Tapno di kasta, malpasin ti amin. Dakila kantidad, tada kanyak, mama. Naalak, digiti sweldok, nga sandang itad kanyak. Kalpasan nga nabayhadak, ti utang ko, iti pa naka-hospital ni Jojo. Kalpasan na. Ti legal separation. Napasamak. Kat siyempre, asawak ti kakaiso ng anak da. Rumbeng laeng, gano'n at kukwak matin. So, pwede ito tinainayon, mama, nga kwartang intad da kanyak. Tapno laeng agpalin, nga legal ti panagsinami kininilo. Kentap no isanod ko ti tarum kontra kadakwada. Kentap no sandan ngagbayad ti dakkelang buwis nga utang da iti gobyerno. Kentap no sandan nga mabalot. Kentap no saan nga masaraan ti negosyo da. Nabalis ko nita, mama. Nabalis ko idan. Naalak to susto. Dada kanyak. So awan ng problema, mama. Ore maulit-ulit nga agbasa pa'y da Jojo kini Lily. Kabay lagi da nga pagbasahin. Kaneda itid ko kada kayo. Nanayon tipuunan nyo. Tapno dumakdakkel ti negosyo. Ken kayat ko ti makalipat, mama. Da kwarta nga ramatek mo pa nagtrabaho ti abroad. Isabel, anak. Nakadadong imbagam. Kasla, nalakalang nga mapasama. Nalakalang mapasama. Gabutan na plano. Kastak nga nagplano. Iso nga nagbalega anang balis ka lagiti. Nang inurumen kanyak, mama. Anak, dakas ka no tagibales. Adakin ni Apo Diyos ti bales. Adakin ni Apo Diyos ti bales. Ngam saan nga makaibalis ti Diyos. Naawan madlat aramatin nga tao nga mangisayang ka. Sakmalat inaramat niya po Diyos nga nangisayang kat iti bales nga para ka na kitay tattao akas kadakwada mangirurumenda unay. Jack nga rod na igawid ti anak ko manong nemi inimalpasan nga maisagana ti papeles na kaya naaprovaranan manong nemi iti pa nagtrabaho na iti may isang ospital sa Canada. Nag-iinarakop manong nemi dagdag kakamsat. Ni Jojo ko na ate, nakasaysayag kang kakamsat ate. Ganagyaman ak, kadi daw nawat ko ating sabi ko matagbaligi ka. Iti sa baling ang pagilian. Sabi ko ma,
makasarak kanto ti kasukat ti dating asawam tapno maramanamat tagbiag nga naragsak ng mga bangon ti pamilya. Sapay ko ma ate, sapay ko ma Jojo. Kat sapay ko ma ta makasarak kanto ti putpud ng babae, ngagbalingan na siya at kan napudno ken ka. Sapay ko ma ta naragsak na urnos ti bangon ng mga pamilya. Lili, ate, agturpos ka. O ate, sa akong di sumarunong agturpos. Kat oray mi nga balbalong agasawa kam tumanin, agasawa kan tumanin ate. Sakbay ng agasawan tumat ni Kuya Juju santo siya. Nagasawa akon. Kat na kayo matenti sumarunong, ang tumteng ti tiyempo. Kat nadando na asawa yo, mabalin siguro nga. Napurbaran ton ti annulment ti kalay sami kininilo. Isunto nga tamaten, nga balbaliwak ti mga asawa. Sabi ko matasanak ton ngagbidot pa, amang pilit agbalin nga asawa. Sabi ko ma, anak ko, sabi ko ma, kinun ko nak manong nemi nga pinagagadan ko nga inarakop dagiti taluan nak ko. Sabi ko matawan ton dumteng nga problema. Kalpasan di pa nakatay ti amayo, kalpasan di dandani mo pa nakatay, Jojo, nakautangan, dinakilunay, ni manang mo, kada kita na kay kamangan ng engkarkaro na. Sabi ko ma, tawan to di dumteng ti kasto nga problema, ti maisa ka na kayo. Anak ko sikton ti kararagsakan nga ina, naawan to ti dumteng pa problema ka na kayo, nga anak ko. Emo no na ay si marunong nga nag-asawa ko na kuma ni Jojo manon nemi. Kalpasan ti makatawan, si marunong ni Lili nga nag-asawa. Kalpasan ti duwatawan nga pa nagtrabaho ko na. Kaya nagpapawid la tamat manon nemi ti anak ko nga inauna o rin sa aming nga masapul kuma. Ngayon datamat ti kapunan no api nga urnong ko no kasta ngagpawid. Nag-asawa na giti kaapsat na nga saan nga nagbakasyon manong. Tasayangan na kano, dito pa nagbakasyon. Hanggang si raragsak nga nang ipadamag. Nga da kanon kasukat ni Nilo iti biyag na. May samila Pilipino manong naming nga amuna sa Canada. Doktor kano. Doktor manan? Kinuna. Apay manan ko na yung mama. Kaya saan mo na doktor, tinumurang asawa ka. Doktor lang, digit na kay kamanga. Ay, wala niya. Ang pagdanagan niyo, mama, saan ako nga nagbidtot? Naragsak kanto, idagbaling asawa kamay kadwa. Kat, awan doon pagdanagan niyo. Da kayo tumatin sumarunong ang kasawa. Ana, anak ko nam. Kuha na, nabayagan ng balo kayo. Awanan kanyak letan na ko. Tinas ka ni takat na sayat amin ng tigas sa sadyo. Dakas na ko na, hindi, kat ko nakita, siya kung te kararagsakan nga ina, gabuta, naragsak kayo nga anak ko. Manong nemi siyam da kita nagbalinan nga pukok iti agdama. Sa gitlo, talo manong nemi kini Isabel, duwa nga lalaki may isa nga babae. Talumet manong nemi kini Jojo, duwa nga babae may isa nga lalaki. Idinto tanin Lili, talumet manong, duwa nga lalaki may isa nga babae. Iti family house, manong nemi nga imbati nga panagkalaglag ipamika iti asawa. Duwa ka nakak manong nemi ti kadkadwa nga pagbasbasaek nga tumultulong met iti anak ko no kasta marigata na. Nga kaduwak nga mangbambantay ti sari-sari store ken kasta maten kaduwak nga gluto ken naglako kada kiti nasken nga lutuan ken ilako mi no kasta nga madanunan iti mumalmalem no man panagkatan dagiti agpulutan ken dagiti agmerienda. Ana naman dak dagiti ka anak ko manong naming sarden kundeta nga negosyo ngem kunakmet kadakwada nga iso iti pakaitad kanyak iti ragta. Panaka-exercise ko. Yan tangi ko nak,
Masamatan nga mumular ti panunot ko, tao maten ti problema. At ito kita agar-arim kanya kidi manong naming ang Jack Pulos in kaso ida. Iso nga still nga idi kat baluak palaging gana ita. Tinasken kat naragsak kat naurnos ti pamilya da kita anak ko kat naragsak karagitik apukok. No inak sumarong kar kadakwada kat no saan kat isudat sumarong kar kanya. Dahito manong naming ti pakasarita kadagyaman na klaunay ti anos mo nangibasa at sabi ko mat at damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsaramingan ti biyag kadagitipadak nga nagibuyak at nagdangag more power to your program anong. To'y nga nadagyaman nga pagkaya mo Maricel.